Hello, ripengrang, rimchaksoa angni channel-ona na·song sakantiko. Da·alde anga me·chikmarangni Bhagabatao robol kal·achi re·enga. Dakeming uno maidake me·chikmarang robol kal·a aro sawa ong·atengachim urangko anga na·simangna mesokatgen. Dakeming chinga da·o Mahindra pickup-o re·anggen. Dakeming uano re·angakorangkoba chinga na·simangna mesokatgen. Dake uchi robol kal·arangkoba anga na·simang sakantina mesokatna gita joton ka·gen. Ao, re·na skang chinga da·o cha ringenga. Ia ringtokenga manderang. Uarang. Aro angade chakoba man·kuja, maiko cha·engase? Paratha. Paratha. Manderang re·bachimengha? Manderang re·bachimengha? Oh, nako kangsa sinacha. Iarangan robol kal·nagiparang. Iarang donga. Da·o chinga kal·chakramona sokbajok. Ia, da·o nengjok. Ia pilon kal·gen. Iarangan kal·na am·enggiparang. Iarang. Simla Wari FC me·chikma group-nirang iarangan da·o robol kal·gen. Da·o a·bachengna siengjok. Nikme chira po, nikme. Iya da, iya chira. Rakit hat po. Kosakon ka demo, kosakon, kosakon, kosakon. Kosakon. Kosako, kosako. Ai. Iya, changja. Napon pura. An·tangtang ari mandeko dongaia. Swayam nangte. Napna kachung kude sin. Tengbo, tengbo, tengbo. Takayawa. Tingate mangrak kal·aia. Maiban number 6-an kam neng·jabata. Nikmichi ba, nikmichi. Saksa ichi, biap, saksa ichi. Mande ra·bora, biap. Saksa, saksa. De. Passing-sa, passing on·bo. De, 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 de. Nangnin. Ai, karinga. Mai karinga. Tahu·ni amare. Klitha nangya. Taring ga·sujaenga, Taring. Bia galenga, Taringan. Line nibo line, na·songara. Amaha. Namjok, da·alde jude, an·ching bi·aha. Gol gittam ama. An pakora ji·sinarang chebak bonga. Aro mikkangchiba cheangna angni gisiko miksoa donga. Ong·a. Chimite nanga kangkarika. Angani pila haron pile kal·giparangna maina angade. Sego tengpil aro mo. Angan coach madam. Angan coach ra·a bisongko. Photo ka·na, na·chim photo ka·na. Da·alde na·song cheangahamo. Dakeming na·songni gisiko cheani dongani gimin mai dake na·songara angna on·titi talatna man·genma? Cheani dongani gimin? Means de, na·song cheahaba, uni gimin on·titi gisikrango an·senganirang dongama dongja? Chinga dakpile an·senga, mainoba chinga gol gittam chinga ka·dongjachim. Indimangba chinga bisong opposite-rangko krengemangba kal·ani gimin, aroba chinga an·tangtang krenge kal·ani gimin chinga cheaha. Uni gimin Nokgipako mitela, aro na·simang sakanti. Aro da·o mikkangchiba namen krenge kal·angkugenma? Oe, kal·anggen, aro ina bate rakbate kal·angna jotton ka·gen chinga. Jedakode chinga final soke chena gita, man·na gita chinga practice-ba ka·gen. Aro chingna chingni songni panterang skienga. Oe, oe. Uni gimin songni panterangko mitela, pilakon mitela, aro chinga mikkangchina name kal·na jotton ka·anggen. Amde, mitela. Nang·ko mingsa sing·na skengachim. Ua da·o ia me·chikmarangni tournament-ko ong·atengo, iakoda sawa ong·atenga, aro ua ong·atgipa Nokgipakora biasa an·tangsa ong·atama, ma saniba didianichi ong·atama, uako on·titi talatode namgenchim. Oh, mitela, ia nambegipa cholko on·anina. Indakeming ia tournament-ko, me·chikrangni tournament-ko, inter village tournament-ko AITC youth-ni gita ong·ataha, indiba iako an·chingni local MDC ong·ataha, aro ia tournament-ko ong·atani miksonganira, bini aganani gimin chinga iako ong·ataha, uni miksonganira, ia Kharkutta-oba namnamgipa player-rang me·chikrang donga ine bia aganaha, uni gimin chingko ia tournament-ko ong·atbo, jedakode an·ching Kharkuttani me·chikrangba ia indakgiparango kal·emingna mikkangchi nambata gadango kal·na man·a gita, an·chingba uarangko nigrikemingna mikkangchiba namnamgipa tournament-rangko ong·attaemingna select ka·e an·ching Kharkuttako nambata gadangona ra·bana inemingna miksonganio bia ia tournament-ko ong·ataha. Mitelane, sengkam.